Iyo Pirikisi iyo chinokutambudza chinyiyo. Ukati iyo wa mutape wona ingati teshe tato avafana vako manje. Unochizokorerana nini manje? Hey Njobo. Unoguma weikura pamuzi pangu panapa kungati mukono watungwe kumahlanga yo chini. Pirikisi wakandikona peyo kundisekela. Ndotenge tiresikutu ndosuta manje ndochide kutenge kepisi andichapawo nipo wakandironzera paya iri ngepari black roots yakona andichapawani kubeni ndakuchide kepisi manje ine munembo inu ndakasuta tiresikutu ndinani ana mafunda Joni munohlupa maningi man ye Njobo ndakakuronzera kudhaya kuti black roots inoonekwa pamanyadza paJoseph chitoro chakawakwa zvine zvapo ukangogumapo chete ukangoona chakazara kuti lacha woziva kuti ndaguma pamanyadza paJoseph. Iwe Pirikisi usaramba weinditenderedza paya unuri kuzama kundironzera kuti muchitoro ndimona munoonekwe makepisi here ndimona mu black roots here. Weironza kudai Njobo unofana kuronza weigura weiyaiya ndati ukaguma pamanyadza paJoseph waguma pamusha weBlack Roots Studios asi haisi muchitoro unoenda ngeseri kune ndau dziriyekwe dzinopenya penya kudai wangoguma apapo chete woziva kuti waguma pamuzi. Oho chironza kamwe weipedzeredza mani unoronze paseri apa zvapa pandaiende kuwifi apa isu takafunde kudhaya paya isusu tinotoviziva kuti pane masaisai asi kuti hauti kuzoronza manje kuti kepisi yangu inini Njobo iripona apapo iwo yako Pirikisi iripona apapo yeBlack Roots iripona apapo nestudio iri apapo ronza weipedzeredza mani ndinogumire pamwanyadza ndikatenge poloni ndikapetuke kanyini. Mwanyadza complex yakarongeka dhodha rangu Njobo zviri zvemoto aiwa pakariba hino ukazoenda ngeseri zveshe zvamungada kuti udhibane nazvo unozviona. Pane Kauma TV yona yana Njobo naPirikisi, pana Kenny Technologies inotaticha afana makombiyuta unodhibana nawo, wati zvekuemba izvi, wati zvemadrama izvi, wati zvekufundira kutikinya Black Roots Studios iripo futi pona apapa, wati kutaipa, kuprinta, kufotokopa zveshe chiyungu cheshe unodhibana nacho apapo. Hino kuzoti masaisai aiwa zvakati lacha auzvizwe ye kuchitoti Harare yakanyi wanonoka usati waronza mani. Hino ndachizotokarakadza ndapana pakuti ndakariyarwe kugerwa ngandichirumba kwababa atundi ndogerwa iyo ndipetuke nditenge kepisi ini nyamuchiriro nezvekepisi zvega ndoenda. Zvawakadxoka nyamasi zvetracksuit izvi zvakambati njoso dhodha rangu mazuva anaya moshamba kwemene mene. Njobo naPirikisi vauya